Ndibulisile manene namanenekazi ebandla likaJehova. Ndifuna namhlanje sijonge imeko yokunikela. Sifunda izwi silifumana kwabaseKorinte besibini 9:7. Elowo makanike njengoko agqibe ngako enhliziyweni, makungabi kokuphuma kabuhlungu nokunyanzelwa, ngoba uThixo uthanda umphi ochwayitileyo. Uyabona ke ngoku leli verse lisibonisa into okubana uThixo xa suba sinikela umnikelo wethu ufuna ube nento okwenza nenhliziyo yethu. Lento ithi umnikelo into ehlela usakwawuphuma endlini yakho, uthi uphuma endlini yakho bese uhleli wazi umnikelo ozawunikelwa nguwe ebandleni, ebantwini bakaThixo, umnikelela uThixo. Ngokuba lento yasikhombisa uba faneleke xa sizawunikela ibe into esigqibe ngayo, ingabi into esiyikhupha iba iphuma kabuhlungu, ingabi into enyanzeliswayo, kodwa ibe into enokwenza nenhliziyo yethu. Ngamanye amagama umnikelo wethu ufanele ube nothando, ube nokholo, ube nokonwaba, ngoba uThixo uthanda umnikelo onezi zinto. Ngoba fanele ukholo uThixo ukhona, fanele ube unothando, uthanda uThixo, fanele futhi ube uvuyiswe nguThixo ngoba usikelelwe nguThixo. Awunokwazi ukunikela kuThixo ngaphandle kukaThixo, ngoba uThixo nguye owenza sinikele kuye, ngoba sinikela ngezinto uThixo asiphe zona. uThixo usipha imbewu yokuhlwayela, asiphe uba sihlwayele silime, sithi ke sakuba silimile asikhulisele, asandisele, sibe nesivuno esikhulu sivune. Sithi sawuba sibona uba sinesivuno esikhulu sonwabe, sibe sesithatha kwesi sivuno siyonikela kuThixo ingxenye, sonwabe noThixo. Yile nto lithi ilizwi uThixo uthanda umphi ochwayitileyo, umnikeli onikela evuyile kuba esikelelwe nguThixo. Ungazinyanzeli xa uThixo engakusikelelanga, uba xa ubona abanye abantu benikela nawe ufostele buyonikela kodwa uThixo akakusikelelanga nganto. Ungavumi xa kufika umuntu amaphambi kwakho, noba ngumfundisi wakho, noba ngumshumayeli obuyaphi, xa ezawufika ashumayele ngomnikelo akunyanzelise uba nikele, akwenzela isazela uba inhliziyo yakho ibe buhlungu ufuna ukunikela. Yazi into yobana akufanelanga uyenze loo nto. Yabona sithi isintu ilifa lezidenge lidliwa ngabahlakaniphileyo. Yabona uba unikela umnikelo ophuma kabuhlungu nomnikelo onyanzelisiwe, lo mnikelo uThixo akawujongi, lo mnikelo awunanzwa nguThixo, yilahleko leyo. Bathi ke abahlakaniphileyo abazizikhohlakali bavuyelele ilahleko yakho, ngoba ilahleko yakho yigain yabo leyo. Uyabona ke izwi elifumaneka kwincwadi kaJohane 3:16 lithi, ngokuba walithanda kangaka izwe wanikela ngonyana wakho kuphela kwamzeleyo, uba nabani na okholwayo nguye abe nobomi obungunaphakade. Iyasibonisa le nto uba yasuka kuThixo, enhliziyweni kaThixo yayiluthando lokuthanda abantu bakhe kuba efuna ukubasindisa, waze wanikela ngonyana wakhe. Nawe xa uzawunikela funeka umnikelo wakho ube usuka eluthandweni, usuka elukholweni, ngoba xa soloba ukholwa uyakwazi uthanda uThixo, uThixo akamboni kodwa ubona imisebenzi yakhe, ukholwe nguye, ube soyavuyiswa nguThixo, ube soyonikela ngokuvuyiswa nguThixo. Ngenye imini uthi uYesu Kristu xa wayethetha ngento yokunikela uthi, xa usuka uyonikela ufike esibingelelweni, xa ufike esibingelelweni ukhumbule into yokubana kukhona umuntu olwe naye nangaxolelana. Uthi ke ngoku ushiya umnikelo wakho uhambe uyoxolelana naloo mntu. Ngamanye amagama unganikeli ungakaxolelani naloo mntu, uhambe uyoxolelana naloo mntu loyo. Uthi xa sowugqibile uxolelana nomntu lowo ubuye uzonikela. Ngamanye amagama uYesu okanye uThixo xa ejonga umnikelo ujonga inhliziyo ngaphezu kwento esesandleni.
engqondweni uba inhliziyo ithini. Ke ngoko xa sewulungisile enhliziyweni yakho, xa sonwabile, ngoba xa sewuxolile waze waxolana nomuntu kubuya ulonwabo, akusekho ke ngoku ubuhlungu, akusekho ukunyanzeleka enhliziyweni yakho. uThixo akafuni uba umnikelo ube luxanduva kuwe, kodwa ufuna uba umnikelo ube yi-celebration, ube yinto oyivuyelelayo, ube yinto oyenza lula, ngoba awuyenzi ngamandla akho, uyenza ngento oyiphiwe nguThixo. Uthathe inxenye yayo uyonwaba noThixo uba ekusikelele. Yiyo le nto efunwa nguThixo. Uyabona xa sijonga elinye ilizwi elifumaneka kwincwadi kaSamuel wesibini 24:24 lithi izwi, wathi ukumkani kuAravena, hayi ndiyakusithenga ngexabiso kuwe, andiyi kunyusa amadini anyukayo kuJehova uThixo wam endiwazuze ngeze. Wasithenga uDavide isanda neenkomo ngeeshekele zesiliva ezi50. Yayibona ke le nto iyakhombisa uba uDavide wayiqonda into ayenzayo, uba akanawukwazi uba ayonikelela uThixo ngento angayizuzanga kuThixo, okanye ngento engasuka enhliziyweni yakhe, ngento angayisebenzelanga ngale ndlela uba iphume kuye ibe yinto econnected nenhliziyo yakhe, athi xa ikhupha eyisa kuThixo ibe imenelisile yena kuqala, abe ngenantloni ngale nto anikela ngayo kuThixo. Le nto ethi andinawukwazi uba ndithathe into zamahala ndiyonikela ngazo kuThixo, kodwa ndifuna ukuyonikela ngento esuka kum enhliziyweni, ngento uThixo andisikelele ngayo, ibe yiyo ke ngoku le ndihamba ndiyonikela ngayo kuThixo. Ndizawusithenga isandi ndibulaleke, ngoba ndenzela uThixo wam, ndikhombisa uThixo uthando, ndikhombisa ukumhlonipha uThixo wam, ndikhombisa ukuzinikela kuThixo wam. Ndiyayazi uba ithetha ukuthini into yokunikela. Inkonzo yokunikela ibaluleke ngeyona ndlela. Uyabona ke uKhayini noAbeli mhlaba benikela, uAbeli wanikela ngothando, wanikela ngezona zikhethekileyo ezinamanqathe, nikelela uThixo ekhombisa uthando, ekhombisa ukholo, ekhombisa ukuvuya into yobana uThixo utheni, umsikelele. Ke nje bevuya, wafuna ukuyovuya noThixo, uThixo wawamkela umnikelo wakhe. Kodwa uKhayini wathi ngenxa yento yobana engenathando, wabona kubuhlungu ubanikele ngezinhle kuThixo, wathatha ezona zingabukeki wayezisa kuThixo. Amagama kwakuluxanduva kuye le nto lokunikela, wayengayikholwa le nto lokunikela, wayengazinikelanga ngenhliziyo kule nto lokunikela. Yile nto uThixo umnikelo wakhe wasuke wangawujongi, waba yilahleko umnikelo kaKhayini, kodwa okaAbeli waba ngojongiweyo nguThixo, waba ngonanziwe nguThixo, waba yintsikelelo, waba yinzuzo kubani? Kuye ubani? uAbeli. So ke ngoku le nto sifumana ilizwi elifumaneka kwincwadi kaSamuel wokuqala 15:22. Wathi uSamuel, uThixo unonelela amadini anyukayo nemibingelelo ngangokuba enonelela ukuphulaphulwa kwelizwi likaJehova yini na? Uyabona, ukuphulaphula kulungile kunemibingelelo, ukubaza indlebe kulungile kunamanqatha eenkunzi zegusha. Uyayibona ke le nto uba uThixo umnikelo lo ayonto ephambili kuye, ayonto ebalulekile ngaphezu kokukhonza nokuhlonipha nokuphulaphula izwi lakhe. Kunendawo apho ethi khona ebuza abaSirayeli uba nakuhlabela bani na endle amadini, nanenzela bani na amadini. Kunendawo etshoyo kuDavide esitsho kwindawo yeSamzi uba uThixo akayinanzanga iminikelo, akayithathelanga ngqalelo iminikelo ngaphezu koba athotyelwe. So uThixo umnikelo lo ayiyonto ayibeke phambili, ngoba awunokwazi unikela ngaphandle kwaThixo. Udinga uThixo uba uze unikele. Ukunikela ukubonisa uthando. Yabona xa unyanzelisa uba khupha imali ngenkani ukuze usikeleleke, tyala ukuze uvune kuThixo,
ayonto right leyo, ayonto eselizwini ngendlela right yoba umnikelo unyanzeliswe, ngoba xa unyanzelisiwe waze wawukhupha lo mnikelo ilahleko kuwe mntakabawo, ilahleko mntakabawo. Fanele uyazi loo nto uba umnikelo onenzuzo, umnikelo ophinde uThixo akusikelele xa unikele ngawo, ngumnikelo womnikelo ochwayitileyo. Xa uvuyile uvuyisana noThixo, babekhuphuka besiya eShilo, indoda ikhuphuke nefamily yayo besiya kuThixo beyobonga, bonwabe nezindlu zabo benwaba kuThixo. Nawe fanele uyonwaba kuThixo xa uThixo ekusikelele. Yiloo nto siva isitori esinoHana nendoda yakhe ubaba beseshilo bekhuphuka unyaka nonyaka emva kwesivuno bayobonga. So ke unikela ngoba uThixo ukusikelela. Xa engakusikelelanga sunyanzela sufoster, iyeza isizini yakho yoba unikele kuThixo, iseyisizini yoba ngoku wena ucele kuThixo wenza isibhambathiso. Yabona xa usenza isibhambathiso usuke usenza isifungo senobana Thixo xa undisikelele ngento ethile nam ndiza kwenza ngolu hlobo. Kulapho uHana simva esithi xa ungandisikelela ngonyana ndiya kumbuyisela kuwe ndimnikele kuwe abe sendlini yakho iintsuku zokuphila kwakhe. Sisifungo eso, yile nto ebizwa uba yi-pledge, ingumthandazo. Utsho into yobana ufuna into kuThixo engekakwenzeli into uThixo, ulindele uThixo akwenzele, athi uba kwenzele ke ngokufezekise le nto obuyithembisile kuThixo. Fana noba uthi kuThixo lesi mhlawumbe kusetyenziswa amafutha enkonzweni yakho okanye amakhandlela enkonzweni yakho, uthi kuThixo xa ungandisikelela ngomsebenzi ndiyawuthenga iipakethi zibe 10 zamakhandlela okanye ndiyawuthenga i-20 litre yamafutha ndiyizise enkonzweni ndiyizise kuwe Thixo. Loo nto awuzuyenza until ade abe uThixo ukusikelele ngomsebenzi. Yinto oyilindele uThixo ayenze, then ube sowuyenze njani, ube uyanantsika uyazalisekisa isifungo sakho. Ngamanye amagama awunokwazi unikele ungasikelelwanga uThixo. Suvuma xa unyanzelisa uba nikele, uba unikele ngenkani. Nikela ngento ephuma enhlizweni, ngento ehlelileyo osuke endlini yakho seluyihlelile, nikela ngayo. Uba ngabe fanele unikele ngento engaphezulu okanye lelo hlobo, yihlele lolunye usuku loo nto leyo, uyihlele kwasendlini yakho. Ungavumi ukuthi sowuhlelile njengoba ilizwi lakho ilizwi likaJehova lisithi uhayi wethu makabe nguhayi, uewe wethu makabe nguewe. Into evela emva kwaloo nto esesigqibe kuyo efana noewe okanye uhayi wethu isuke ingasasuki kuThixo kodwa seyisuka kuSathane. Into uba loo nto isuka nasebasebenzini bakaSathane, ngoba abasebenzi bakaSathane bandawo zonke emhlabeni. So ehlala ukhaliphile, uhlale usazi, ndiyathemba eli lizwi likusikelele, le mfundiso ekusikelele. Wena ungakasindiswa, wena ungakazani nenkosi yethu Yesu Kristu, lithuba lingakakhali ixilongo, ngoba lizawukhala ixilongo kuyawube ungasaguqukanga ngelo xesha. Xesha lakho lobuguquko ukholwe nguYesu Kristu, bungunyana kaThixo owavuswa nguThixo wabafileyo, owabethelelwe emnqamlezweni, wafa wavuka ngosuku lwesithathu, usehlele ezulwini ebusa emhlabeni nasezulwini. Xa ukholwa yiloo nto uyawusindiswa, ngoba abakholwa nguYesu Kristu banobomi banaphakade. Ndiyakusikelela kusenziso sigqibo uThixo esakunceda. Makube kuhle kuwe, zikhanye indlela zakho, Thixo akusikelele. Ndiyayala makubekho intsikelelo empilweni yakho, ngalutho uthando nofefe uxolo umsa kaJehova inkosi yethu, ubawo wethu, ubudlelwane nenkosi Yesu Kristu bukho bayo inkosi Yesu Kristu buhlale nathi njengoba ithembisile uba sozishiye iyawuhlala nathi sihambela noJehova umdali wethu. Umoya oyingcwele ahlale nathi engumncedi wethu ngoku kude kube sekupheleni kweminyaka. Amen.